Goejûn en wolkom allegear by dizze jubileumútstjoering fan Radio Froskepôle. Streekrjocht op radio, televyzje, ynternet, app, wat je mar betinke kinne. It is oeral te folgjen, mar foaral ek hjir live yn de studio mei in studio fol publyk. Jawis. Moai dat jim der allegear binne, hjirre en thús, foar de radio of de televyzje. Dêr wie it dan al safier. Twatûzenste ôflevering, it klinkt in hiele soad. It programma rint ek al hiel lang. It is tink ik ûnder deselde titel it langst rinnende programma by Omrop Fryslân. It is oait yn novimber 1999 úteinset. En doe earst noch mar in healoerke yn de wike op saterdei-middei. Uteinlik is it hurd gien mei it oantal ôfleveringen doe't we fiif jier ferlyn begûnen mei it programma elke dei út te stjoeren. Troch de wike, fan moandeis oant en mei freeds, elke jûn, jim witte dat, want jim binne fans, oars wiene jim blykber net, tusken seis en sân oere. Ik hoop dat ek noch hiel lang dwaan te meien. Dat wit je fansels noait hoe't it rint by radio en televyzje en by media. Dat is tsjin allegear grutte feroarings op 'en paad. Mar litte we hope dat dit programma yn elts gefal foarlopich noch even bliuwe mei. Ik fyn it leuk om te dwaan en ik hoop dat jim it leuk fine om nei te harkjen. Dat jildt foaral foar jûn. Jûn is eigenlik, der sit net folle praterij yn. Dat binne jim oars ek net fan my wend. Yn Froskepôle, it is in programma wat it wêr't it om de muzyk draait, om de streektaalmuzyk draait en dat is it jûn ek. Al is it jûn hielendal live. Tot acht oer oan ta. Aansten nei sânen dan krije we Harry Niehof mei syn begelieders en Piter Wilkens mei twa muzikanten derby. En dit earste oer is foar in grut part foar it Otto Grote Ensemble. It Otto Grote Ensemble, ik ik ken, ik ha se in jier as twa ferlyn, krap oan twa jier ferlyn, ha ik se kennen leard fia goede freonen. Dy namen ús mei nei in konsert fan hun yn Odoorn, bûten Deure. Prachtich moaie lokaasje, as je ris in kear wat leuks wolle simmerdeis, kin je dêrhinne, net sa fier fuort yn Drinte. En der bart dan no elke maand yn elts gefal wat op muzykgebiet, wat ik leau. En dêr haw ik Otto Grote troffen. En eigenlik is dêr frij gau wat in freonskip út ûntstien. Hy hat oardel jier lyn by my yn it programma west, tegearre mei Ralf Strootman op bas en Matthias Malcher op gitaar. Ik soe sizze, jou se in applaus. En ûndertusken haw ik al ris in kear op Otto syn cd-presintaasje yn Bremen spylje mochten. Dat fûn ik ek sels wol leuk. En en haw ik it ôfrûne tusken kryst en âld en nij haw ik op in festival spile yn Noard-Dútslân, wêr it ek in protte om de moaie muzyk draait. In moaie in trijedaags festival. Zwischen den Jahren hyt dat. Mei dêrom haw ik se útnûge om hjir komme te spyljen, ek in bytsje as reklame foar in festival wat aanst op njoggen july holden wurde sil yn de Theatertún yn Riis, it Noordland Festival. En ien fan de acts dêr is ek it Otto Groot Ensemble. En dus woe ik se no it wurd mei jaan, of eigenlik de muzyk. It earstkommende healoere minimaal is foar it Otto Grote Ensemble. Fertel my, wat licht oan dyn weg, du brusend Nordlandwind? Op dine Reisen deur die Welt, wo ik leefd heb as Kind. Myn Weg gong in die Fremde, man ik heb lengen no dat Meer, no dat grüne platte Land, ik miss die solten Geur. O Wind, ik ken dit Land so goud, An 't Heven truck de golf. Sie wie op Weg no Norden, dat Bild lät mi nit los. Und du singst altid ruge Wind, du maukst die Lucht so kloor. Man, wenn du slöpst, denn is so still, dit Land is wunnebar. Und ik mott di noch fragen, Wind, kennst noch die lütje Jung? Ob sie weg no Schaltau, wo i meist allein hingong? 'K heb dat bald vergeten, Wind, dat Bild is mi vergang. Die junge Kerl allein in Welt, hey, konn ik sein vertrauen. Vlijt ze weer die gozen, met die doe Nordland wind. Ik sta hier mit mijn Längen und ich fühl mich als ein Kind. Nu vlijt sie weer die Gosen, an Heven blau und wied. Wie ist das weh den Kinnetröm und lang vergangene Tid. Nu vlijt sie weer die Gosen, mit die du Nordland wind. Ik sta hier mit mijn Längen und ich fühl mich als ein Kind. Nu vlijt sie weer die Gosen, an Heven blau und wied. Mir ist das weh den Kinnetröm und lang vergangene Tid. Ralf Schlotmann am Bass und Matthias March an der Gitarre. Ik draai me om naar Chippendal. Daar ligt hij vast de alle kant. Nou ik fang op zijn flanken. Stauk frei an Land und kann Huger. Fremd ist die Wei, fremd ist die Heven. Nu fangt dat neue Leben an. Wo kien Wind mehr um te seien. Ik hou de nu ook tegen an. Nou so viel Not und smachtvoll Tiden, kommt nu terug mit Kraft und Maul. Ik kann alles in Lied weer singen. Ik hol de Baum und mi gau. Fremd ist die Wald, fremd ist die Heven. Nu fangt dat neue Leben an. Wo kien Wind mehr um te seien. Ik hou de nu ook tegen an. Nou Westen lopen nee slotten. Deze nou voert mij deze weg. Ik hoop lucht schient ook in Düsten und macht wie Morgen warm und leer. Fremd ist die Wald, fremd ist die Heven. Nu fangt dat neue Leben an. Wo kien Wind mehr um te seien. Ik hou de nu ook tegen an. Fremd ist die Wald, fremd ist die Heven. Nu fangt dat neue Leben an. Wo kien Wind mehr um te seien. Ik hou de nu ook tegen an. Dank u wel. Hartelijk bedankt. Mijn Nederlands is niet zo als dat voor 10 of 15 jaar of 20 jaar al was. Mijn opa die zal zich in graf omdraaien wanneer hij mijn Nederlands hoort. Fries versta ik helemaal niet. Also, een klein beetje. Een klein beetje. In tussentijd is het zo dat ik hoor oft de CD's van Gurbe Douwstra, wunderbare CD. De letzte CD, ganz, ganz besonders mooi. Und ja, we zijn vrienden in de tussentijd, Gurbe en ik. Und helemaal, ik weet niet wat hij dat stolt op Nederlands. Hij ook stolt op Nederlands. Ik ben, Ik bin, ah ja, oké. Dat ik, dat ik hier, de, hier by de 2000. Sendung op syn Verjaardag vandaag. Und wi spillt die, die, dizze earste beide Songs wienen Lieder fan ús aktuelle CD. Nordland Wind heet dizze CD. Und dizze derde Lied is ek een fan dizze Lieder. Un ja, wi spilt dat, dat heet Foarút. Mien Lengen gong lang över 't Meer, wiet weg von Kolestraten, von Husen, Sonne, Lücht und Brot, wo dode Ogen rauken. Keen Hopen mehr op 't Paradies, kalt sich de graue Heven, de Dören sluten lang nait mehr, dat zocht in't heele Leven. Soll bald de Mann in't Utkiek zijn, wo wi so lang op wachten. Mien Hart is open för de Welt, dat Olle, dat blift achten. Soll bald de Mann in't Utkiek zijn, wo wi so lang op wachten. Mien Hart is open för de Welt, dat Olle, dat blift achten. In Tauben reept de ole kaum no de verlorenen Seelen. An wo druckt dat nou sollt uns meer, nou fast de Ruhe delen. Foarút wacht al dat nije Land un achter mi dat Güsten. Wat weer glitt sacht út miene Hand, ik stau un wollt de lüsten. Soll bald de Mann in't Utkiek zijn, wo wi so lang op wachten. Mien Hart is open för de Welt, dat Olle, dat blift achten. Mien Hand fix an over 't Meer, wiet weg von Kolestraten. Mien Hus befrücken för de Welt, dat Olle, dat blift achten. Mien Lengen gong lang över 't Meer, wiet weg von Kolestraten. Mien dat Olle, dat blift achten. Mien Lengen gong lang över 't Meer, wiet weg von Kolestraten. Von Husen, Sonne, Lücht und Brot, wo dode Ogen rauken. Keen Hopen mehr op Paradies, kalt sich de graue Heven. De Dören sluten lang nait mehr, dat zocht in't heele Leven. Soll bald de Mann in't Utkiek zijn, wo wi so lang op wachten. Mien Hart is open för de Welt, dat Olle, dat blift achten. Soll bald de Mann in't Utkiek zijn, wo wi so lang op wachten. Mien Hart is open för de Welt, dat Olle, dat blift achten. Dank u wel. Matthias maakt aan de gitaar. Hy doet it hiel moai, fyn ik. Nou gift it in bytsje, ik leau yn Nederlân seit men luistermuzyk. Dat is ek so, de muzyk dy't wy meitsje, dat is luistermuzyk, so toehearmuzyk. Je snappe it hielendal net, tink ik, want dat is Plattdüütsk, dat is net Hoochdüütsk, wat wy synge. Streektaal is in streektaal. Men ferstiet it in lytsje, in hiel bytsje, ik wit it net sa hiel genau. Dat is in Plattdüütsk Volkslied, wat ik jest syng. Un is hielendal bekend yn Dútslân un dat heet Mien Jehan. Ik wol, wi wienen noch klein, Jehan, do wier die Welt noch groot. Sitten op'n Steen, Jehan, wees noch genau es so. Un d'Heven trok die stille Maun, wi seggen wo he leeg. Snacken wat de Himmel hoog un wat he so leeg. Wees noch wo still dat wier, Jehan, do rör keen Blatt an'n Boom. So is dat nu nich mehr, Jehan, as höchstens noch in Troom. Leven door de schepen zo, alleen in het wiede veld. Die je han dat weer een toon, dat eens door die Welt. Mit in die schumme Tiet, da wart mi so te maut. Da löpt mi langs de Rück so heit, as damals wie die so. Dann dreh ich mi so hastig um, s nicht allein. Und eins, wat ich find, han, dat is ich Staub und Wein. Ich woll, ich wär noch klein, Johann, da wär die Welt noch groß. Wie säten auf dem Stein, Johann, weiß noch genau was so. Teven trupp die stille Maul, wie sich ein Vogel Snacken, was de Himmel hoch und wat he so wollt he. Dank u wel, dank u wel. Der nächste Lied ist geschrieben, die Text ist geschrieben von Matthias Malcher. Und ich habe die Musik gemacht dafür. Ja, Matthias kann das nicht in Plattdeutsch, deswegen habe ich einen Text auf Hochdeutsch gemacht. Und das ist ein Lied über die Nordsee, über ein Stück an der Nordsee. Da gibt ein lütje Ort bei uns, der heißt Dangast. Da gibt es einen Strand und da gibt es die Wiede Nordsee. Und darüber, ja, und da gibt es auch ein Kurhus, so heißt das bei uns. Das ist ein Restaurant und eine Kneipe. Und da will wir west, als wir 15, 16, 17 Jahre alt west sind. Und hab da das erste Mal auf das Meer gekeken und hab das erste Mal ein Buddelchen getrunken und hab das erste Mal ein Bier getrunken und so. Und darum geht das in diese Lied. Dangast. Blank wie ein Spiegel liegt das Meer bei Sonnenuntergang. Wie viele Jahre ist es her, dass meine Stimme erklang, dass ich hier nächtens rührte, feierte und pläte, so manche Flasche leerte, dass ich hier sang. Doch wenn ich heute Abend hier am Hafen steh, draußen am Ufer die große Weite seh, denk ich, was gewesen ist, war wohl mein Teil vom Glück. Ich gehe weiter und ich schau nicht mehr zurück. Blank wie ein Spiegel liegt das Meer, so wie vor 20 Jahren. Manches ging seitdem eher schwer, bin um die Welt gefahren, packte bei den Haaren, was ich für Glück gehalten, konnte mancherlei gestalten, die letztlich keine Freunde waren. Doch wenn ich heute Abend hier am Hafen steh, draußen am Ufer die große Weite seh, denk ich, was gewesen ist, war wohl mein Teil vom Glück. Ich gehe weiter und ich schau nicht mehr zurück. Doch wenn ich heute Abend hier am Hafen steh, draußen am Ufer die große Weite seh, denk ich, was gewesen ist, war wohl mein Teil vom Glück. Ich gehe weiter und ich schau nicht mehr zurück. Blank wie ein Spiegel liegt das Meer bei Sonnenuntergang. Wie viele Jahre ist es her, dass meine Stimme erklang, dass ich hier nächtens rührte, feierte und plärrte, so manche Flasche leerte, dass ich hier sang. Doch wenn ich heute Abend hier am Hafen steh, draußen am Ufer die große Weite seh, denk ich, was gewesen ist, war wohl mein Teil vom Glück. Ich gehe weiter und ich schau nicht mehr zurück. Wenn ich heute Abend hier am Hafen steh, draußen am Ufer die große Weite seh, denk ich, was gewesen ist, war wohl mein Teil vom Glück. Ich gehe weiter und ich schau nicht mehr zurück. Gehe weiter und schau nicht mehr zurück. Ich gehe weiter und ich schau nicht mehr zurück. Ja, dat nächste Lied is in Lied över en Fründ. Kein Fründ von mir, is en Fründ von Matthias. Und Matthias hat auch dort den Text geschrieben. Er ist ein Fründ, der ist stürben für ungefähr 2 Jahre. Und Matthias ist ein Bluegrass-Mann und er hat einen moin Liedje, ja, er hat einen moin Liedje geschrieben, moin Text geschrieben über diese Freund, auch wie in Hochdeutsch. Und ich hab ein Lütje Bluegrass-Lied darüber gemacht. Und ja, das Lied ist für Harry in C, ne? In F, meine ich. Auf dem Zeltplatz in der Heide, so wie jedes Jahr im Mai, treffen sich die alten Freunde, Harry ist nicht mehr dabei. Und sie sitzen um das Feuer, wenn der kalte Nachtwind weht, und trinken ein auf Harry, der heut über Erden steht. Er verbrachte seine Tage mit Rödel und mit Frust, dass das Leben ihn nicht mochte, hat er immer schon gewusst. Doch er trotzte diesem Leben, konnte nie ein anderer sein. Und seine letzten Wege, die gingen ganz allein. Und zum Abschied gibt es heute wieder nur eine Schippe Sand, weil wohl keiner hier für dich die richtigen Worte fand. Und wenn es einen Gott gibt, Harry, ich glaub fest daran, dann fangen für dich jetzt erst die besseren Zeiten an. Ein Glück mit Frau und Kindern hat Harry nie gekannt, und ich glaube nicht mal, dass er jemals eine Freundin fand. Wenn's dort oben Erbarmen und Gerechtigkeit gibt, liegt er jetzt schon in den Armen von einer, die ihn liebt. Und zum Abschied gibt es heute wieder nur eine Schippe Sand, weil wohl keiner hier für dich die richtigen Worte fand. Und wenn es einen Gott gibt, Harry, ich glaub fest daran, dann fangen für dich jetzt erst die besseren Zeiten an. Solo. Auf dem Zeltplatz in der Heide, so wie jedes Jahr im Mai, treffen sich die alten Freunde, Harry ist nicht mehr dabei. Und sie sitzen um das Feuer, wenn der kalte Nachtwind weht, und trinken ein auf Harry, der heut über Erden steht. Und zum Abschied gibt es heute wieder nur eine Schippe Sand, weil wohl keiner hier für dich die richtigen Worte fand. Und wenn es einen Gott gibt, Harry, ich glaub fest daran, Dann fangen für dich jetzt erst die besseren Zeiten an. Und zum Abschied gibt es heute wieder nur ne Schippe Sand, weil wohl keiner hier für dich die richtigen Worte fand. Und wenn es einen Gott gibt, Harry, ich glaub fest daran, dann fangen für dich jetzt erst die besseren Zeiten an. Matthias Malcher, Ralf Strothmann. Ik weet niet, denk, doen, doen we nou een liedje? Oder? Ik weet het niet. Ah, maar twee, oké. Er ist der Jubilar und es ist verjaardag. Und er kann sagen, noch ein auf zwei, auf überhaupt nicht mehr. Schluss, Schluss jetzt. Dat is het eerste liedje wat ik geschreven heb. Dat heet uh, IJsmeerwellen und dat vertelt over dat blauwe lucht van het Noorden. Wie de Frühjahrsheven, leg ik eens van naar Norden vliegen. Om mijn hart wil ik zo gehen in dies Meer wellen wegen. Für mein Lied, du witte Vogel, sing für mich Nordmeerstrand. Nimm mein Dröm op dine Flügels in wieder platte Land. Ik bin te Hus in blaue Licht von Nörden. Blau die völlig wie frei. Ik bin te Hus in blaue Licht von Nörden. Blau die völlig wie frei. Oh, wat heb ik verlengen, nou die klare Nordmeerlo. Nou die wieder witte Strand, nou die sollten Röhr. Ik bin te Hus in blaue Licht von Nörden. Blut hier völlig wie frei. Ik bin te Hus in blaue Licht von Nörden. Blau die völlig wie frei. Door die wieder Frühjahrsheven, welche geen Zwang naar Norden vliegen. Um mein Hart wohl ich so gehen in dies Meer Wellen wegen. Um mein Hart wohl ich so gehen in dies Meer Wellen wegen. Dank u wel. Otto Grote. Matthias Malcher und Ralf Strothmann. Un nu doe wi dat letzte Leedje. Un dat is en Leedje för mien, ja, för mien Opa. Mien Opa is en Nederlander, he kommt ut Drenterland. Un he is röver 1900, för över 100 Johr, 120 Johr is dat al her. Dor is mien Opa rövergohn von Drenthe no Ostfriesland. Un he is Moorarbeiter west. Moorhaantje heit dat bi uns. He is Moorarbeiter west. Je kennt dat villicht, ik weet dat nich. Un dat is dat Leed, is en Leed för mien Opa un för sien Lü. Un dat is nich schreven von mi in disse Fall. Dat is schreven von Werner Wilms. Un ja, hört je dat an. Ja, wi harrn groot Plezier hier bi di, Gurbe. Un bi jou, mooi dat ji ok al hier bünt. De Moorhaantjes. Se wassen Moorhaantjes, Diekes un Schippers, lebten buten in't Moor. An nix has zeker in de paar. För 't Leven te min, för 't Starven te völ un dat Land tegen se. Well das Kind noch nich dood bleven was, an dat Fever so kalt, drang se Leed von de Boden op Tal. Was Freiheit een Wort, leve dood as en Slaaf, gaf het Moorhaantjes nee. Leven is för de Engels, man, dor steiht noch dat Leven noch vör. De eerste, de dood, de tweede, de nood, de derde dat brood. Leven is för de Engels, man, dor steiht noch dat Leven noch vör. De eerste, de dood, de tweede, de nood, de derde dat brood. Kummst vandaag mal na't Veen, finst dor bold nix mehr von. Bloot de Wind in de Roog kann vertellen von de Dood un de Nood, von 't Hopen dorop, wat dat Leven noch bringt. Leven is för de Engels, un dor steiht noch dat Leven noch vör. De eerste, de dood, de tweede, de nood, de derde dat brood. Leven is för de Engels, man, dor steiht noch dat Leven noch vör. De eerste, de dood, de tweede, de nood, de derde dat brood. Se wassen Moorhaantjes, Diekes un Schippers, lebten buten in't Moor. An nix as de Geld in he Paar. För 't Leven te min, för 't Starven te völ un et Land tegen se. Sing mal mit. Leven is för de Engels, man, dor steiht noch dat Leven noch vör. De eerste, de dood, de tweede, de nood, de derde dat brood. Leven is för de Engels, man, dor steiht noch dat Leven noch vör. De eerste, de dood, de tweede, de nood, de derde dat brood. De eerste, de dood, de tweede, de nood, de derde dat brood. Otto Groote, Ralf Strootman, Matthias Malcher. Jou se noch in daverjend applaus, it Otto Groote Ensemble. Hertslike dank. En as jim der dus mear fan sjen en hearre wolle, saterdei njoggen july yn de Theatertún yn Riis op it Noordland Festival, wêr ûnder oaren ek de Strôtklinkers noch komme te spyljen. Nou, dat wurdt in hiele noflike jûn, as it mar moai waar is en dat sil it seker wêze. Ik leau no al dat it moai waar is op njoggen july. No moatte we wat tiid oerbrêgje. Want it Otto Groote Ensemble moat plak meitsje foar de tredde act aanst yn it programma. De twadde bout hjir aanst daliks om sân oere komt hy hjir te sitten. Dat hawwe we al, ik al soundcheckt. De tredde act, Piter Wilkens mei syn begelieders, dat moat no daliks dêr op it poadium komme te sitten. En dan moat der even wat tuskenyn. Ik tink, wat betink je dêr no foar? No kin ik wol wat plaatsjes út de kompjûter draaien gean. Mar miskien moat ik sels even wat spylje. Mar, mar dat, dat fyn ik, dat fyn ik eigenlik wat nuodlik, as ik earlik bin. Om yn, eh, om yn myn eigen programma te spyljen, dat fyn ik wat nuodlik. Dus ik ha der in oplossing op betocht. Ehm, it is in bytsje in protégé fan my, om it sa mar te sizzen. En wy hawwe yn it ferline in protte op 'en paad west, docht dat no net sa hiel folle mear, spitich genôch. Alhoewol, ankommende freed binne we tegearre yn Balk. Dus ik wol in pear nûmers dwaan tegearre mei Gerbrich van Dekken. It lietsje is in is in oersetting fan in nûmer fan Greg Trooper, in Amerikaanske singer-songwriter. It hiet yn it orizjineel Inisheer, mar Gerbrich is berne, hikke en tein yn Eastermar en sa hiet it no. As ik freegje, soest dan mei my meigean? Doarst it oan of wurdsto dan benaud? Want miskien sil nimmen om ús tinke en witte wy net wat de takomst jout. Nim myn hân, myn hert, myn siel foar ivich. Jou my al dyn pine en dyn soarch. En dwale wy tegearre troch it libben. Fine wy it paad nei Eastermar. Gouden klinkerts en in bûs fol sinten, dat is in wei dêr'tst inkeld op ferdwynst. Nee, dan wurd ik leaver mei dy wekker, as moarns de sinne oer de leien skynt. Nim myn hân, myn hert, myn siel foar ivich, jou my al dyn pine en dyn soarch. Dwale wy tegearre troch it libben, fine wy it paad nei Eastermar. Blauwe eagen skine as it wetter en oer de weagen leit in mearke lân. Underweis wurdt alles geande better, want dizze reis hâldt al ús dreamen stân. Nim myn hân, myn hert, myn siel foar ivich. Jou my al dyn pine en dyn soarch. Dwale wy tegearre troch dit libben, fine wy it paad nei Eastermar. Fine wy it paad nei Eastermar. Dankewol. Dankewol. Se komme ûndertusken wat mei iten en drinken foar jim del. It is natuerlik in soart fan resepsje, dat ha jim yn 'e gaten. Dat hie jim fan tefoaren ek al yn 'e gaten. Dus moat der ek even wat drank en, en hapkes by. Dus de, de kees en de wurst waar ik it al over had nou. En ûndertusken spylje wy gewoan even troch. Wy binne wol wend om yn kroegen te spyljen. Wy it altyd in, as jim fierder wat stil binne, fine wy it al lang bêst. It is wol skande Gurbe dat de hapkes komme no't wy hjir stean. Ja, it is altyd sa. De hapkes komme altyd del as ik stean te sjongen. En Gerbrich ek, want wy binne sels fansels gek ek op hapkes. Moatte wy aanst mar wat hawwe. Eh, dit is in nûmer dat is oarspronklik fan eh, Steve Earle. Eh, it hyt A Town This Size. It giet oer eh, lytse doarpkes wêr't de sosjale kontrôle grut is, om it sa mar te sizzen. En omdat ik út Drachten kom, haw ik dit lietsje situeard yn De Pein. Yn in doarp as De Pein, dêr bliuwt wier neat geheim. Wêr ik gean of wêr ik rin, ik kom oeral kunde tsjin. Sels in stikeme tút komt je fuortendaliks út. Nee, der bliuwt neat geheim yn in doarp as De Pein. Yn it fytshok op it plein of op de bank fan dyn wein. Asto tinkst dat nimmen sjocht, it komt altyd foar it ljocht. Wat ik yt en wat ik drink, wat ik sis en wat ik tink. Ek al haw ik neat bydein, der wurdt altyd wat fan sein. Yn in doarp as De Pein, hey, dêr wie ik. Dêr bliuwt neat geheim. Wêr ik gean of wêr ik rin, Ik kom oeral kunde tsjin. Sels in stikeme tút komt je fuortendaliks út. Nee, der bliuwt neat geheim yn in doarp as De Pein. Ik hie spul mei de faam en ik wit net hoe't it kaam, mar it wie amper jûn, wie it it hiele doarp al rûn. Ik hie gûld as in bern, hie myn kop hast ferlern. Ek al is dat net wier, it jout nimmen in sier. Yn in doarp as De Pein, dêr bliuwt wier neat geheim. Wêr ik gean of wêr ik rin, ik kom oeral kunde tsjin. Sels in stikeme tút komt je fuortendaliks út. Nee, der bliuwt neat geheim yn in doarp as De Pein. Yn in doarp as De Pein. Yn in doarp as De Pein. Gie der, gie der wat mis mei it lûd? By, by telefyzje moat dan altyd alles oer. Moatte we dit noch in kear dwaan? Of sizze jim fan, eh, it kin sa wol? Ik ha gjin idee fan tiid. Uh, sjoch ris even op it klokje, Dolf. Hawwe we noch seis, sân minuten blinder? Oh, dan dogge we noch even, uh, uh, kinne we noch wol even in lietsje Alles Klear dwaan. Dat is fan oarsprong in lietsje dat is skreaun troch in uh, Drint, mar hy hat it skreaun yn it Grinzers. Uh, en hy wenne yn Fryslân. Flak by ús yn 'e buert. André Bralts, de bêste man is in uh, jier of seis sân ferlyn frij hommel stoarn. Mar hy skreau moaie ferskes. En ien fan dy ferskes hiet yn it Grinzers alles, alles Kloar. En dat kin je maklik oersette yn it uh, Frysk. Dan hiet it Alles Klear. En it is in uh, wat tryst liet. Dat giet oer in steltsje dat út elkoar giet. We stien al foar it hûs. Ik hear dy boppe yn 'e dûs. Doe seidest kleau dat my noch efkes kin. Dyn aftershave rûkt swier en swiet. Feroaret neat oan myn fertriet. Want hjoed rûk ik him foar de lêste kear. Knyp hiel stiif yn myn hân, fiel it yn myn eagen brânen. Mar asjebleaft no net, nee, no gjin triennen. Skouders rjocht, it kin omheech. Ik sis mysels, al is it dreech. Alles klear, myn jong, do kinst wol gean. Ynienen stiesto njonken my. Wolsto noch kofje, freegje ik dy. En swijend sitte wy dan by elkoar. En ast dan yn dyn kopke riest. Bin dyn tinzen wit hoe fier en ik tink, soest no tinke oan dy oar. Knyp hiel stiif yn myn hannen, fiel it yn myn eagen brannen, mar asjebleaft no net, nee, no gjin triennen. Skouders rjocht, kin omheech, ik sis mysels, al is it dreech, alles klear, myn jong, do kinst wol gean. De taksy draait de strjitte yn, komt stadichoan tichterby. Dan bliuwt er stean, de motor dy bliuwt oan. En doe giest stean en aaist de hûn, myn blik giet efkes nei de grûn. Ik sis, do bist ek ta oan nije skuon. Knyp hiel stiif yn myn hannen, fiel it yn myn eagen brannen, mar asjebleaft no net, nee, no gjin triennen. Skouders rjocht, de kin omheech, ik sis mysels, al is it dreech, alles klear, myn jong, do kinst wol gean. Knyp hiel stiif yn myn hannen, fiel it yn myn eagen brannen, mar asjebleaft no net, nee, no gjin triennen. Skouders rjocht, de kin omheech, ik sis mysels, al is it dreech, alles klear, myn jong, do kinst wol gean. Alles klear, myn jong, do kinst wol gean. Gerbrich van Dekken. Dank u wel. Ja, goeie wolkom werom by Radio Froskepôle by de jubileumútstjoering fan dit programma, de 2000ste ôflevering fan Radio Froskepôle. Sûnt novimber 1999 yn de loft, earst ien kear yn de wike en fan begjin 2011 ôf alle dagen troch de wike, jûns tusken seis en sân oere. En litte we hoopje dat we de 2500ste en de 3000ste miskien ek noch wol helje. Dan kinne jim allegear wer in kear komme, betinke we wer wat nijs. Wa wit. Mar no woe ik mar gau los mei it twadde oere, want dêryn hawwe we twa trio's stean. Se stean beide al klear, mar we begjinne mei ien en dan aansten om healwei achten ûngefear it lêste ferhaal fan Piter Wilkens mei Willo de Bildt en Ytsen Peterson. Mar earst gean we nei Harry Niehof út Grinslân wei. Mei op de bas Johan Viswat en op de toetsen Herman Grimme. Jou se allegear in applaus, soe ik sizze. En ek Harry Niehof kin jim oer net al te lange tiid tichtby Fryslân yn it teater sjen mei syn nije lietsjesprogramma Kafee op Driefklaai. Hy komt yn Grinzer Pein, yn Opende, yn it Barontheater. Dat is, duorret noch even nei de simmer, yn, op ein septimber, 30 septimber. Ja, 30 septimber is er yn it Barontheater yn Grinzer Pein. Se dogge no lietsjes net allinnich mar út dat Kafee op Driefklaai, mar gewoan in... Ja? Oké, oh, dat docht er dus al. Oh, ik hier... Nee, dat is moai. Nou, Harry, hartstikke bedankt. Ik soe sizze, jou se noch in moai applaus. Harry Niehof, Johan Viswat en Herman Grimme. Lucht is griis en grûn is dood. Nederlân is yn hongersnood. Met ogen dicht leun ik tegen harde wind. En ik denk aan die plek waar ze altijd scheen. Mensen doorkluiven zich al aan in viegenblad. David het er ook nog west met Goliath. Het is zo'n plek aan zien droge dreun, het Drentse wat. fuort en toch flakby. Het was een woar paradys foar my. Oh, bloaden op fouten deed my net mear sear. Honger of dorst had ik ook nooit meer. Dag en nacht was ik op pad. En elke dag dat my zag, die gaf my wat. Het liep een sterk verhaal, maar het is echt gebeurd. Op het Drentse Wad. Oh yeah. Het Drentse Wad staat net op koord. Maar het bestaat, ik geef je mijn erewoord. Oh, je kunt er zo heen met alle bijen ook niet. Voor me het zuiderlicht. Rijdt zo'n boom, er staat altijd in blad. Als je daar zijn en mij op het gooie pad. Het is makkelijk te vinden, ik ben er net nog geweest. Op het Drentse Wad. Op het Drentse Wad. Op het Drentse Wad. Nou, Gurbe zei het net al, we zijn in september weer op de rit met ons programma. Ik doe mijn aankondiging maar even in het Nederlands, want we zijn hier tenslotte in het buitenland. Het Café op Drijfklei, Drijfklei, Café op de Drijfklei, dat gaat over een dorp op het Hoge Land, dus in het aardbevingsgebied. En hoe het daar op het ogenblik is, hoe de mensen daar leven, hoe ze zijn, hoe ze met elkaar omgaan, hoe ze de ellende het hoofd bieden. En als een soort vrolijk tegenwicht is daar het begin van de tijd dat het gas werd ontdekt in 1959. Hoe was het toen? Mijn vader had toen een café in Middelstum. En als je wil weten hoe dat allemaal ging, kom dan op 30 september. Dit gebeurt ook in zo'n dorp. 3, 4. Nee, wichtje, wat zoals toen je staat op school. Blijf dan nog even bij ons, want stad is zo ver voort en stad is zo groot. En bij ons toe zegt je alles wat ze wil. Alles was toe is. Nee, wichtje, dansles, dat is niks voor die. Want in groep zit die allemaal aan. En die jongens, die wilden wat. En dat kerst toen hij aan. Het is toch ook wel gezellig bij ons toe. Gezellig bij ons toe. Pure liefde. Bij een moer in alles met haar en ziel. Zit ze dan? Nee, wichtje, mokt u dat maar gauw weer uit. Want een jong, dat is niks voor die. En wie waard me zien paarden. En hij is zo brutal. En hij is van verkeerde kerk. Van verkeerde kerk. Pure liefde. Bij een moe geeft alles met hart en ziel. Maar waar bleef ze dan? Oeh, oeh, waar zit ze dan? Bied worden van het Badderdijp. Bied zwaarder worden van het Badderdijp. Allemaal alleen bied Badderdijp. En het wordt straks duister bied Badderdijp. Duister in het Badderdijp. Allemaal alleen bied Badderdijp. Allemaal alleen bied Badderdijp. Dankjewel. Een van de centrale figuren daar in het café, of in de voorstelling, is vrouw Smit. Want vrouw Smit die komt nu in het nieuwe café, bij mij in het café, maar die kwam er ook al bij mijn vader in het café. Weliswaar niet om te drinken, maar om haar man op te halen, maar goed. Zij is een beetje de verbindende factor tussen die twee tijden. En zij komt af en toe bij mij in het café, nog steeds niet om te drinken, maar om een fles jenever te kopen. Want ze slaapt zo lekker op een heel klein beetje jenever, wat ze in een koffiekopje doet, want er wordt zoveel gepraat. En dat heeft ze nodig, want ze hoort af en toe de balken kraken op zolder. Dus ze is er niet helemaal gerust op. Dit is het, hier wordt de aardbevingsproblematiek teruggebracht tot een rimpeling in het koffiekopje van vrouw Smit. Een rimpeling in koffiekopje van vrouw Smit. Het koffiekopje hoe geen koffie in zit, maar een vinger houdt alle kloren. Nee, vrouw Smit is geen roere, maar ze slept zo lekker op een borrel soms lood. Dat doet ze in kopje, want er wordt zoveel brood. En gedien men open dus elke een. Kan er in een kommetje zitten zijn. In dat luidje hoeske door midden in de lauch. Kijk tussen kerk en vermolige kroeg. Kijk ze stilletjes wat voor zich goed. Kroel door wezer over kat zien snoet. En hij bos droeg kroepen muren voorbij. Kroepen dogen en monen en joden voorbij. En wat gebeurt er als ze door zo zit? Een rimpeling in koffiekopje van vrouw Smit. Het Hûs fan frou Smit is al lang leden boud en grond ûnder ús fouten is al net mear fertroud. Balken op solder út se kroaken, se kinne net mear fan slopen. Mar dêr het se wat op fûn foar 's avonds loat. Al zegt ze net wat 't is, want der wordt zoveel proat. En wat zegt se as se dêr zo sit? In rimpeling yn kofjekopke fan frou Smit. Ja, ik had tegen Gurbe gezegd, ik weet niet zeker of we allemaal liedjes uit het programma doen, maar dit is dus wel zo, toevallig een beetje. We hebben ons bedacht en ik denk, we doen alleen maar uit Café op Driefklei. Dit is er eentje over een van de stamgasten die altijd, of af en toe zijn pa meeneemt. En die is al ver in de 80. En iedere keer als die oude tapkast van mijn vader ziet, die er nog steeds staat, dan wordt hij helemaal lyrisch. Oh, moet nou toch eens kijken, wat mooie oude tapkast. En zo. En dan, voordat je het weet, heb je een verhaal van 20 minuten en zo. En iedereen die kreeg een beetje... Maar ja, aan de andere kant, hij is 88, dus laat hij zijn verhaal nog maar een keer doen. Want zometeen is het er niet meer en dan hebben we dit liever. Dit heet Hey Ole. 1, 2, 3, 4. Hey Ole, zitst er nou alweer? Hey Ole, zitst er weer om toch? Of zitst er eigenlijk nog in die luie stal? Ruiken ze een hoest met een borreltje de noost. En dan komt uit een verhaal van touw. Uit op nee, maar dat doet niks. Dan maar Ole, blijf dat maar doen. Hey Ole, herstap moet wel zijn. Hey Ole, trek gordijn dicht, ontrekst die aan ons zicht en dus ook een touw. En uit meer ruiken zijn hoost met een borreltje de noos. En geen verhaal, geen verhaal van touw. I don't nee, maar dat deed niks. Dan maar Ole, blijf dat maar doen. Hey Ole. Hey Ole, blijf toch nog een hier. Hey Ole, blijf nog een bij ons, op plek waar ze altijd stond, zo mooi dichtbij. Ruiken ze een hoost met een borreltje de noos. En daarna zijn ze verhaal van touw. down. Hey, holle. Hey, holle. Oeh, hey, holle. Het volgende liedje heet Altyd Onderwegens. En wij zijn weliswaar altijd onderwegens, maar we durven niet heel dicht bij Friesland te komen. Dus het dichtste bij wat wij komen is inderdaad in Opende, 30 september. Dus wees allemaal welkom, zou ik zeggen. Zit achter het stuur van mijn auto, het laatste voorbij. Ik snil er overweg in, er is geen mooi leven voor mij. En wel nog meer op zuig is, hij krijgt het flink stoer. Maar ik zit oorst altijd in een van de vorm van vervoer. Ik ben altijd onderwegens, man. Altijd onderwegens, ook al weet ik nooit wohin. Ik sta achter het toneel te wachten op mijn beurt. Alle zool zit vol en we mensen van het mielhut. Maar net voor ik op maat, kniep ik er tussenuit. Ik sta weer in mijn auto, oeh, en ik smeer om zijn groet. Ik ben altijd onderwegens, man. Altijd onderwegens, ook al weet ik nooit wohin. Ik ben altijd onderwegens, man. Altijd onderwegens, ook al weet ik nooit wohin. Ik ben alleen in mijn gedachten als ik in mijn auto rijd. En als ik op mijn raam kijk, trek mijn leven als een streep voorbij. Oh, waar zal ik hier nou blijven? Het is hier stappenskoop. Al mijn vrienden heb ik verloren. Er is niks wat me hier nog houdt. Dus ben ik altijd onderwegens, man. Altijd onderwegens, ook al weet ik nooit wohin. Ik ben altijd onderwegens, man. Altijd onderwegens, ook al weet ik nooit wohin. Ik ben altijd onderwegens. Altijd onderwegens, man. Ik ben altijd onderwegens. Altijd onderwegens, ook al weet ik nooit wohin. Hartelijk dank. Wij willen graag afscheid nemen met een liedje over de huidige stand van zaken tussen de NAM en de Groningers. En ik kan jullie vertellen, de Groningers zijn niet blij. Blauwe luchten, boven het witte lichte land. Je zijn het zo, groen is kloor. Overal is terecht en bediekt en beslúst. Ja, Boudel is hier goud voor mekoar. Met vette klei zo ver als het oog rekt. En slochten naar schatkist van het land. Maar dan opeens, wat is dat? Kom weer ondergrond. En alles trilt en beeft. In Goldenrand. Zware wol, boven het wiedeslichte land. Daar komt ze weer een poormaanstaak. De wiezen uit het westen vergoorden alle dag. Dat is schoon en mooi dreugwaak. Ze zeggen wie mogen ons dikke zeggen. Zo staat er ook ja weer in kraan. Ze zuchten en ze proren en ze zuchten nog een keer. En alles trilt en beeft in Goldenrand. Zware wol, boven het wiedeslichte land. Het gas is nog lang niet op. Kroon blijft open, maar daar zeggen ze er wel bij. Wie grom je graaf met een zilveren schop. Hij probeert te verroezen. En Hanne zegt, ik kom naar de kant. Maar ja, kan zich murren, met angst in de buik. En alles trilt en beeft. In Goldenrand. Hartelijk dank. Harry, Nie Harry Niehoff, Johan Viswat, Herman Grimme. Jongens, hartelijk dank. Dat hele programma Café op Driefklaai dus voor u is het dichtste bij, denk ik, te zien op 30 september in het Baron Theater in Grijnzerpijn. Opende, voor de meesten die het, zeg maar, dat op, net op zijn Fries jaren willen. Die binnen namelijk, hè? Die vinden dat ik Opende zeggen en net Grijnzerpijn, maar wij zeggen altijd Grijnzerpijn. De laatste gasten die ik keer steen ha, daar het de man in het midden ongeveer een lieke lange dij draait als ik. Want die wie van de maand er al bij, doet ik in mijn stamkroeg in Drachten deze speciale Radio Froske Polen die begon. Ik zie het er al om jelwe achten, nou, Pieter wie krijgt een jelloer letter, denk ik. En ik weet hoe vervelend het is als muzikant zijn dat het je maas van Jochen en al vregen worden om te spelen en te zongen. Maar het ging hem heel best hoor. Dus daarvoor tegentank, Pieter Wilkes. Mij op bas, Willo de Beeld en op gitaar Ietsen Peterson. En ik heb Pieter en zijn maten vregen om hier te komen. En ik heb het verziek dien om liedjes te spelen uit zijn nieuwste liedjesprogramma Libbene Stien. Dat is een programma, daar het er zitten 15, 16 nieuwe liedjes in die er eigenlijk alle keer skreun het voor de jubileum in de Stichting Oude Frieske Tjerken. Dat rint ik al zo'n vorig jaar oktober, wat ik geloof, in diverse Frieske Tjerken heem dat programma al Sjen kent. Oer net al te lange tijd krijg je hem nog een keer de kans, want op 9 juli steen je hem de zaterdagmiddags in Zwichum in de Nicolaaskerk, hek jongen, mij dit programma. Dus dat is net zo vier voor Oerdijs in Zwichum. En nu liet ze daar een stukje uit jaren uit dat programma Libbene Stien. Je bent Pieter Wilkes, Willo de Beeld en Ietsen Peterson. De grins fan lân en wetter ûntstie in fruchtber lân. Dat luts minsken oeral wei, fan oer de see en fan it sân. En se bleaun hjir ta wenjen, want it lân joech hieltyd mear. En ek al wie de see noch baas, dat tij dat naam gjin kear. En se leinen oeral terpen, mei op it heechste plak in toer. Dêr koenen se altyd skûlje foar de krêft fan de natoer. En se hienen elkoar nedich, buorman wie in freon. En se neamden harren Friezen en dy namme dy is bleaun. En de wrâld wie wiid en de wrâld wie njoer. En oeral om dy hinne seachst in tsjerketoer. Dizze boeren, dizze fiskers, bleaunen fjochtsjen tsjin de floed. En dat wie net sûnder gefaar, mar hjir libje wy dochs goed. En letter kamen diken, wetters rekken grien. Terpen waarden doarpen, mei tsjerken boud fan stien. En de wrâld wie wiid, en de wrâld wie njoer. En oeral om dy hinne seachst in tsjerketoer. En de wrâld wie wiid, en de wrâld wie njoer. En oeral om dy hinne seachst in tsjerketoer. It bliuwt in plak fan gearkomst, in skûlplak sûnder mis. En do bist der altyd wolkom, wat dyn leauwen ek mar is. En wêr ast no ek bist yn Fryslân, en do sjochst it fjild wat oer. Oeral as in beaken, sjochst in tsjerke mei in toer. En de wrâld is wiid, en de wrâld is njoer. En oeral om dy hinne sjochst in tsjerketoer. En de wrâld is wiid, en de wrâld is njoer. En oeral om dy hinne sjochst in tsjerketoer. En de wrâld is wiid, en de wrâld is njoer. En oeral om dy hinne sjochst in tsjerketoer. En de wrâld is wiid, en de wrâld is njoer. En oeral om dy hinne sjochst in tsjerketoer. Dankjewol. Ja. Nou, Gurbe hie der net by ferteld dat it foar televyzje wie. Dus ik kom hjir, ik tink, oh heden, it komt ek noch foar televyzje. Ik fyn live radio fyn ik altyd wol moai, mar live televyzje. Mar ja, we binne der no dochs. Huh? It ferske hjirfoar, want ja, dy ferskes gean allegear oer âlde, oer âlde Fryske tsjerken of in âlde Fryske tsjerk of in ferhaal wat him der ôfspile hat. Ehm, dit ferske, dat wie in gospel. Ja, en, en we hawwe it sels yn Holwert dien, Holwert aan Zee. Op 'e swiere klaai. Hoegde ik niks te sizzen. Oan de ein fan it ferske allegear spontaan. Stien, mar ik, jim binne ek wat senuwachtich natuerlik, hè, foar televyzje. Ja, dat, ja, oké. Mar der komme aanst noch mear gospels. Oké. Kening fan de Greide. 1, 2, 3, 2, 2, 3. Doe't de griene skam om Jorwert, alles grizer waard yn Holwert en de skrouskens fûl oer beide, stie de kening fan de greide skellend op syn hikkepeal. Om it fjild sa luzich keal. Doe't de jiske-overs blaasden, reak en leed de loft bewaasden en gjin blau kaam tusken beide, stie de kening fan 'e greide razend op syn hikkepeal. Lang út sicht de fjirde heal. Net de slepen fan in pau op it boarst gjin reagerblau, sûnder toefen, sûnder kroan, simpel kleed, profeet de Brunner, mar watst seist, it klinkt net sunich, steande op dyn houten troan. Rekkest ús de kealslach oan. Doe't de as kaam troch de wâlden en 't kaptaal net mear te hâlden, paradys mei jild plaveide, stie de kening fan de greide flokkend op syn hikkepeal. Each yn each mei 't gouden keal. Net de slepen fan in pau op it boarst gjin reagerblau, sûnder toefen, sûnder kroan, simpel kleed, profeet de Brunner, mar watst seist, it klinkt net sunich, steande op dyn houten troan. Rekkest ús de kealslach oan. Sil de skries noch kening bliuwe? Lit him mei de bûnte liuwen, alle fleanfolk fan 'e greiden, kettermintsje as in heiden, oant de hikken fan 'e daam ús befrije fan de waan. Net de slepen fan in pau op it boarst gjin reagerblau, sûnder toefen, sûnder kroan, simpel kleed, profeet de Brunner, mar watst seist, it klinkt net sunich, steande op dyn houten troan. Net de slepen fan in pau op it boarst gjin reagerblau, sûnder toefen, sûnder kroan, simpel kleed, profeet de Brunner, mar watst seist, it klinkt net sunich, steande op dyn houten troan. Rekkest ús de kealslach oan. Dankjewol. Libbene stiennen. It is in walske neffens my, dus der kin ek dûnse wurde, minsken. Sukses. 1, 2, 3, 2, 2, 3. Fielsto de sfear fan ús tsjerke? De paden binne tige berûn. Yn 'e tiid fan fier foar de telling wie it hjir al wijde grûn, ja grûn, wie it hjir al wijde grûn. Op in hegere wâl by in kwelder kamen ús foarfaars al gear. Dêr bouden se in timpel, 't wie it plak foar leauwen en mear en mear, 't wie it plak foar leauwen en mear. Men spriek rjocht en men holde de merk hjir, men brocht hjir ferstân ta hôf. Alles liket hjir fredich en rêstich, mar ast harkest, dan hearst noch genôch, genôch. Ast harkest, dan hearst noch genôch. Hjir lizze libbene stiennen, it is gjin dea materiaal. Wille en lok, rou en triennen. It sit hjir fol mei ferhaal, ferhaal. It sit hjir fol mei ferhaal. Sjochsto de skientme fan ús tsjerke, makke fan hout, glês en stien, mei de bealch en mei bleate hannen, mei leafde en fakmanskip dien, ja dien, mei leafde en fakmanskip dien. Hoefolle wegen rûnen hjir hinne, fan hoefolle doarmet hjir noch de geast? Hoefolle preken binne hjir holden en is bidden foar hope en treast en treast is bidden foar hope en treast. Ik mei graach efkes sjen yn de tsjerke, meitsje gauris in kuier oer 't hôf. Alles liket ienfâldich en sober. Mar ast sjen wolst, dan sjochst noch genôch, genôch. Ast sjen wolst, dan sjochst noch genôch. Dit binne libbene stiennen. Der is gjin dea materiaal. Wille en lok, rou en triennen. It sit hjir fol mei ferhaal, ferhaal. It sit hjir fol mei ferhaal. Hawwe ús tsjerken noch takomst? Der wurdt sein, se hawwe it dreech. It leauwen, dat is bot feroare. En stadichoan rinne se leech, ja leech. En stadichoan rinne se leech. Alles fan wearde is kwetsber, dus hâld it gebou yn 'e kuer. Monumint fan leauwen en skiednis, it hert fan ús kultuer, kultuer, it hert fan ús kultuer. Libbene stiennen, der is gjin dea materiaal. Wille en lok, rou en triennen. It sit hjir fol mei ferhaal, ferhaal. It sit hjir fol mei ferhaal. Fielsto de sfear fan ús tsjerke? De paden binne tige berûn. Yn de tiid fan fier foar de telling wie it hjir al wijde grûn, ja grûn, wie it hjir al wijde grûn. Wie it hjir al wijde grûn, ja grûn, wie it hjir al wijde grûn. Dit is miskien in ferske dat him wolris faker heard. Dit ken Harry tink ik ek wol. Ljocht bin de slaggen fan myn leafstes hier. Har eagen grien, har laits sa bliid. En yn har earms fielt it sa fertroud. En ik hâld fan de grûn dat har it libben jout. As ik myn eagen foar efkes slút, sjoch ik har stean, fiel ik har tút, kin ik har rûke, priuw ik har liif, hear ik har stim, is sy myn wiif. Ik rin troch it fjild en ik skriem en gûl. Wit my gjin rie mei myn gefoel. Mar de dei sil komme, dan is myn langjen dien. Trouwe wy yn tsjerke en bin foar altyd dyn. Ljocht bin de slaggen fan myn leafstes hier. Har eagen grien, har laits sa bliid. En yn har earms fielt it sa fertroud. En ik hâld fan 'e grûn dat har it libben jout. Ja, ik hâld fan 'e grûn dat har it libben jout. Fryslân. En as je in rige ferskes meitsje oer âlde Fryske tsjerken, dan kin ik net hinne om de tsjerkeklokken. Ik ha hiel lang neitocht oer it refrein, mar ik bin derút. Sjoch it as in soart fan gospel. Voor de mensen die het Fries niet zo machtig zijn, een gospel. Sibrandahûs, dat is in plak dêr't ik graach kom. As ik dêr spylje mei, dan fljocht de tiid sa om. As Alex dêr de klokken liedt, krijt elk in poerbêst sin. Omdat it programma dan begjinne kin. Bim bam, bim bam, bim bam, bom. Ja, dat Omrop Fryslân publyk, dat is fijn publyk, jong. Ik heb niks gezegd, hè. En daar zit meteen een echo in, in die klokken. Hè? Mooi echo, hoor. Mooi koor. Een soort van engelenkoor bijna. Hè? Nou, kom. Klokken bringe nijs en jouwe tiid ek oan. Kinst hearre as der ien berne is, as immen ferstoarn. Mar de klank fan klokken makket my ornaris bliid. Mei in trouwerij, in feestdei of mei krysttiid. Bim bam, bim bam, bim bam, bom. Stelt niks foar liedjes skriuwe. Klok. Klok. Oh, ik ben broers, hè? Broers. Brûnzen klokken binne somtiden rôversguod. En de oarlochstuch fan meitsje net de wil fan God. De Dútsers namen suver al ús klokken mei. Mar se liede no wer altyd oeral elke dei. Bim bam, bim bam, bim bam. No foarút, noch in kear. Bim bam, bim bam, bim bam, bom. Dankjewol. It ferske oer it leauwen sels. En dat hjit dan ek Leauwe. Leauwe ha de minsken altyd dien. Leauwe, de frije kar hat elkenien. Kinst leauwe yn dysels, kinst leauwe yn in oar. Leau yn de natoer of leau oars yn elkoar. Leauwe. Mar de wierheid hat gjin ear. Leauwe. Kristen, Joad, Mohammedaan. rabbi of imam. We wolle allegear graach libje, we wolle allegear wat lok. We wolle allegear graach frede, dus hâld ris op mei al dy wrok. Leauwe. Bibel, Talmoed of Koran. Gun elk syn eigen leauwen en harkje nei elkoar. Begryp in oar wat better, we moatte fierder mei elkoar. Leauwe. Ik leau dat elk lyts bytsje helpt. Leauwe. En dat elk minskelibben telt. Ik leau yn leafde, freonskip, yn diele mei elkoar. Ik leau yn help fan oaren, doch ek graach wat foar in oar. Leauwe. Mar ik leau hielendal net yn geweld. Leauwe. Leau wêr ast yn leauwe wolst. Leauwe. It is mar krekt hoe ast it sjochst. Kinst leauwe yn mear frijens, kinst leauwe yn gebod. Leau yn kompromis of leau yn mar ien God. Leauwe. It is mar krekt watst der mei dochst. Gun elk syn eigen leauwen en harkje nei elkoar. Kom elkoar temjitte, we moatte fierder mei elkoar. Leauwe. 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 Dankjewol. We hawwe krekt tiid foar ien ferske en dat is Spit Keet Gear. Us pake kaam hjir te wurkjen doe't it fean ôfgroeven waard. Hope op in better libben, hy wie sterk en rjocht fan aard. Hy trof ús beppe fierste jong, mar se holden fan elkoar. De húshâlding waard grut, mar se holden de kop derfoar. Mar se kaam nea net fierder as wat de feanbaas fan har woe. It gie om jild, net om wat men die en wat men koe. En dy smoarge rike stjonkers hiene alles yn bewâld. En de boarders oan 'e skeppe waarden net bot âld. O, spit keet gear. Ik wrot my hjir wer net dea. O, spit keet dea. Yn dy earms stjerre, dat sil nea. Us heit die syn boppeste bêst, sa as pake dat ek die. Mar hy bleau hingjen. Yn it doarp, hoe't it ek soe, hoe't it ek gie. En sawat myn hiele famylje leit hjir no yn de grûn. Nei skreppen en ien en al earmoed ha se in suterich rêstplak fûn. Ik paste op myn broer en suskes as ús mem te wurkjen wie. Myn suske stoar yn myn earms omdat der net genôch te fretten wie. We sieten efteroan yn tsjerke en se seagen op ús del. En dûmny mar wakker preekje oer de himel en de hel. O, spitkeet Geart, sis my nea hoe goed en kwea. O, spitkeet Geart, op dyn hôf lizze, dat sil nea. Ik rin noch ien kear oer it hôf en wit dat ik hjir nea wer kom. Ik sis dit plak farwol, ik kom nea wer werom. My sille se net krije, ik sil in oare takomst ha. Ik bin klear om hjir wei, ik sil nei Amearika. O, spitkeet Geart. Ik wrot my hjir wer net dea. O, spitkeet Geart. Op dyn hôf lizze, dat sil nea. O, spitkeet Geart. Sis my nea de goed en kwea. O, spitkeet Geart. Ik wrot my hjir wer net dea. Piter, Piter Wilkens, Willo de Bildt, Ytzen Peterson. Mei lietsjes út it programma Libben en Stjerren. We rinne wat oer 8 oere hinne, mar ik leau net dat dat sa'n probleem is. It wie, it wie moai genôch om út, út te hearren, of net? Ik kin moeilik sizze fan jonges, hâld der even healwei mei op. Dat eh, sa'n ferske moat je echt hielendal úthearre. Ik fûn it hartstikke moai dat jim hjir wienen. Dat jim derby wienen by de 2000ste ôflevering fan Radio Froskepôle. Litte we ôfprate dat dat alles goed giet, dat jim oer eh, twa jier der wer binne by de 2500ste. Wa wit dogge we dat hjir dan net, meitsje we it noch wat grutter. Ik sjoch, ik sjoch, even, ik sjoch even in bepaalde kant op. Ik, ik hie wol sels wol sin oan it hek fan de middei ergens op 'e radio sein om der in hiel moai grut festival fan te meitsjen mei allegear streektaalmuzyk, in hiele dei lang. Eh, leuk dat jim hjir wienen. Ik wol ek tank sizze oan Harry Niehoff, Johan Viswat, Herman Grimme, noch in kear Ytsen Peterson, Pieter Wilkens, Willo de Bildt, Otto Grote, Matthias Malcher en Ralf Strootman. Dank wol. It wurdt fannacht, it wurdt fannacht om 12 oere herhelle, 2 oeren lang. Dus jim kinne der wer in kear foar gean. Ik leau dat it, dat it binnenkoart ek noch fol, folslein wer herhelle wurdt op televyzje. Of yn elk gefal in, in grut part derfan. Dus dat, hâld dat ek yn de gaten. En moarn om 6 oere is der fansels wer gewoan in normale Froskepôle. Dat sil wol wat fiele as in bytsje as de day after. Mar dat sjogge we dan wer. Uh, graach oant sjen. En uh, oant de oare kear. Hoi.